Республиканың ӱгредіг министерствозы Россия дипломаттары ассоциациязынаң 2014 чылдаңар палғалыс тутча. 2021 чылда тізең ассоциацияның устағ-пастаа Хакас чирінзер алып аймах чӧптезіглер ит парыбысхан. Оларның пірсі хакас нымахтарын телекей синіне сығар салары полған. Республиканың ӱгредіг министерствозы ол чахсы пастағынаң хайди даа тузалан халарға кӱстенібіскен. Иди пір чыл аразына олар ХакНИАЛИ-ның учёныйларынаң хада пірге хакас нымахтарының ӧңніг киндезін сығарыбысханнар. 2000 экземпляр. Ікі тілнең, пу Евгения Семёновна Торокова составитель. Піс ағаа улуғ алғыс пирчебіс, андағ тоғыс мағат иттірібіскен, мағат турымыстығ, мағат исхан, ам пу, піс аны прай школаларға пиребіс, библиотекаларға пиребіс. Сағыста пар, мында сурығ пирчелер, сығарарға садыға, чтоб сых килген, сурапчалар кізілер. Мин сағынчам, аны тоже кӧрербіс, аннаңар тіпчем, мағат ниме, пістің чонға сых килген. Пістің не чонға нимес, ікі тілнең, и пасха чон прай телекейде пу пістің нымахтарны хығырарлар, кӧрерлер, хайдағ чон чуртапча, хайдағ нымахтар полғанын, хайди оның алнында. Россия дипломаттарының ассоциациязы піске полызып, хазнадағы хоосчылар аразында марығ чарлапсхан. Мында ідӧк пасха хан чирлерінде тоғынчатхан посольстволарның кізілері ӧткін араласханнар. Аның ох ӱчӱн наа киндеде Аргентинадағы, Алжирдегі паза даа пасха хазналардағы олғаннарның хоостарын кӧрерге чарир. Олар пістің нымахтарыбыснең танызып, андағы ӧӧн матырларны пос кӧрізінҷе чайап салғаннар. Анзы кинденің иң хынығ чардығы полча. Республиканың ӱгредіг министерствозы пу улуғ тоғысты хакас тілін хайраллап халар программа хоостыра апарған. Піс хайди тіпче, чонның нымахтары, аны сығарып, олар постары кӧргеннер. Піс анда пілчебіс, анда кӧп чыл парған, пу пістің учёныйлар даа анда чығаннар кӧп. Аннаңар хоостыра пістің пу фольклорның сарын пу чыл пастағы томы сых килген, аны тоже кӧзідербіс прай чонға. Ол аннаңар ол, анда олар постары кӧріп, ниме иткеннер, пӧгіп пиргеннер, хайдағ нымахтар сығарарға. Мында ниме олғаннарға прай килістіре. Пу абаныңар, тӱлгӱніңер, андағ нымахтар, хығырарға тың улуғ ниместер, ниме, хығырарға мағат, хынығ. Амды министерстводағылар прай тиражты сағып алзалар ла, наа киндені чонға кӧзіт пирерге пӧгінчелер. Альберт Кулумаев, Антон Новожилов, хабарларға.